tơdah hrơi klă, hrơi Khua tal sa, bơyan 40 hrơi. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, Ơ Khua Yang. Luka črăn 11, mă mơ̆ng glông 29 truh pơ 32. Lơ̆m khul ană plơi pla pơtŏm pơƀut lu lin, Yêsu pơphun laih: Rơnŭk anai sat ƀai, gơñu sem sa tơlơi pơƀuh, samơ̆ ƀu brơi ôh kơ ñu tơlơi pơƀuh hơgơt ôh, kơnơ̆ng kơ tơlơi pơƀuh Yôna đôč. Yua kơ hiư̆m? Yua Yôna jing laih tơlơi pơƀuh kơ ƀing ană kơđông Niniwê, Ană Mơnuih jing tui anŭn mơ̆n kơ rơnŭk anai. Yă pơtao čar tơnung lơ̆m hrơi phat kơđi, amra tơgŭ hrŏm ƀing mơnuih rơnŭk anai hăng kôl kơ ñu, yua kơ ñu rai laih mơ̆ng tơluč lŏn tơnah kiăng kơ hmư̆ tơlơi kơhnâo Salômôn. Samơ̆ anai hmâo hloh kơ Salômôn dơ̆ng ƀơi anai. Ƀing ană kơđông Niniwê lơ̆m hrơi phat kơđi amra tơgŭ hrŏm rơnŭk anai hăng kôl kơđi kơ rơnŭk anai, yua kơ ñu wơ̆t glaĭ laih lơ̆m Yôna pơhmư̆ brơi. Samơ̆ anai hmâo hloh kơ Yôna dơ̆ng ƀơi anai. Sĭt, ơ adơi ayŏng adơi amai, kah hmư̆ tơlơi pơhiăp đe ñu tam tam ñu pơƀuh kơ ta hmâo tơlơi yôm. Samơ̆ Yêsu Khua ñu pơƀuh laih, ñu thâo pơblah jăk ta, ñu kơhnâo laih, tơnăm mơ̆ng ta. Samơ̆ mơ̆ng Yôna anai ñu pơyơr Niniwê anai. Samơ̆ thâo ƀuh kơ ôh ñu ôgĭt, kah lĕ ôgĭt kơ Yêsu, anai yă pơtao kah lĕ ñu, kah tơnung ñu, yua hrơi phat kơđi. Ƀuh yơh, yua ta lĕ tŏk hăng anŏ akan lu ƀơ̆ng. Samơ̆ ƀuh hơđăp lĕ, samơ̆ ană mơnuih ta ôh ngă tui yơh. Samơ̆ anŭn yơh, ơ amai adơi, ta ƀuh laih mơ̆ng đưm, rơnŭk lŏ, rơnŭk anai ñu pơƀuh kơ ta. Kiăng kơ rĭm čô kơ ƀing ta thâo đaŏ gưt. Tơdah ta ôh đaŏ gưt ôh, ñu phat kơđi kơ ta, răm rai yơh drơi jăn ta. Rĭm čô kơ ta, kah lĕ thun soh rơgao, thun 200, bơyan 14 hrơi anai, tơhmâo 14 hrơi anai ta lui. Plih drơi jăn ta, brơi ta thâo đaŏ gưt kơ Khua Yang. Bơni kơ Ama, bơni kơ ƀing ta. Amen.